numon momin tumhan hari miki ke kainan ko ala alam thela song lo ni thom ba ka sang alang li pulo je article to e bangke lage hang nang nilu tapi dar nilu ke thelo bangke BJP sarkar ape gitu hinghang pulo adom do pulurang ke implement nang pu article to e implement denon api state government lapar ke central government Karbi Anglong Autonomous Council long stame alang itum BJP sarkar tum sige dolo stara latum kedam tang alkedwani ke bang hut charali bang stame alang lita pulo je chechaklo ta pipo pulo article to implement po central government sige bang pulo te sta Rajnath Singh bang huta song thaklo on par ke Amit Shah ke bang hostame chechaklo seta non puanda so implementation bang kuri relang lasi nangli tum dom do pulong te nali tumla article to 44A bang implement denon athi non bang ke article to 44A ke hang ni alam sabelo pusi alang li pumati la si article to 44A non kunalo ka implement ke theklong alang li kunalo ke thegam long ke la si nangli nili tumla so alam the alang li nangi puduna pot alang li phan deputy speaker pensame alang li suntuk sige me pasun tuk sige me an alang li ning hang pen tong aning jelo ne mate ake hai tuliram rong hang tong ke toilo ne seta jong se alang li tum pasun se det pulurang te nilitum ka chinia bang ke la helo je alang li tum BJP tum ke klema thai we ong si paning je tap paning je pru rada phan pamang hu la sona alama kam se alang li tum non ke klem la son si nilitum theklong lo la si lage chok chelo la si article 244A implement nang ji putan non het jong 21 honggothon tum kapedam aputha ke ente non ke guson tela numol mumina bange kani ye thu ulta khor mane kachar ting si parlin phaglo pulone guson lage BJP tum pialo rata phan ke claim rada farman kaning je ke kopia da jalo lage lasi lage chok chelo lage nil to ma hin pen congress hin pen bangke condemn lo la so putha ke bangke nithon phria phrang alang tum bukajan ana jitu mass joining ahut alang li jitu kaninje ili tum Karbi Anglong kar inai ahormu article 244 implement nai pusili tum Ladakh Karbi Anglong ke atok ano ke do Karbi tum ta lalong lo polonte itum akereng meduji 500 se akejo de pusili tum kachesong half binipen 1986 pen kachesong lapen non BJP a government tum ta autonomous state nai pusialang tum ta Delhi ke dam kunane anisihata Assam chief minister long alang tum kache tongdam lake non ili tum chini lo lasoke toike ili tum hanang ka pachubai pusi ili non mat hanang po lapen ili tum hanala okhomia tum ki pola misido kona hahok bule potan dilo kiba khai buli lasi itum hala song si itin koklo ame kawe avoka ka phanje kipi mane aphege nang pirong lo tum han si lasi BJP tum ta Ladakh Karbi Anglong ke do ane BJP tum ta chini nang po jai BJP tum ke autonomous state ke hang he article 244A implement ji aphan ka lang tum aning hang he lasi BJP long ke do Karbi tum anta lage protest nahi la ta mane non nili tum congress tum ka protest chole ke chokali BJP long ke do Karbi tum ba tribe do tum anta alang tum protest nahi alang liphan pisun vek nahi palang tum ta protest nahi jong se protest te bonte nil tum BJP panda nang chekak dun dai palang tum puhai nahi ipen Dr. Tuliram Nohang alang li no nama Dr. Mumin Afan alang li action ening lapen party benta expel nahi jong si expel pe bolonte dake chini lo je BJP tum ke autonomous state ke angho thak se ine kaninje tap punil tum mathaji aniak long ben hanghe punil tum ladang masi proman topo